Lačo dives, kam le Senti, šukar kaj diken te mik ane miro nevo video ap romanes. Me penav hakeneske gominin i šukar ostre, te his tumaro ciro lačes. An kava video rakrava gar, von o phuro ciro rakrava či gosporo govefri. Ko video kate hi vlog, kova karela kaj sikrav me tumenge čomone von miro džipen. Kate diken te mik ane mo karjengro trancaster un mo džukel rani. Gova hi mo karjengro tran gašt. Te džanen gar gon ham, pale penav me tumenge les, me karava biceli, me ham 22 berš phuro, me ham i čačo sento, but Senti pacena gova gar kaj ham i sento, rang jon penena, me ham but gosperes un gova del pes gar baš i sentendar. Aber me penav kaj del pes nina gosperes Senti. Kate hi kane mo vavar džukel i Siri, men hi duj džukel, duj murga, 8 reca hi men, un hi men nina čirkle un mače. Un pale gomen nina garja. Jek, duj, trin, štar, hakeneske gome i place. Man his but zup, goje hins kjake diknes, kaj peran le lauter dele. Pale his o garjengro tran gašt gerdes un me čvaim čenlo gaštren i garjenge. Pal gova nina pus un kas. Kote so venele gome. Me gon džraj menge pale an i vavar foro, kote his i pike bangre placa, koj hins but gardži goj, kaj pikran lenge garja, papje, reca, šošoj, un mero daj menge duj garja fri. Ko jek garni his šopnak guč un ko vavar efternak guč. Me ginaim len menge un ham bachteles. Me kerom pale i chapen i garjenge, pale čvaim an i biri džoptren. Un pale laim i jaro un čenom les nina an but kotar, gink jalo jaro. Me hunom kaj hi chače di šach nina lačes i garjenge un pale rodom les an maro baro senelo bar un pakrom le pale un pale pakrom nina lake patrija an i vavar biri un čenom le nina an but dikne kotar. Joke diknes hadžala. Ko chabe dikela lačes fri. A me bistrom nina i loli phubengeri un nina oregano. Un pale vels gova šukar i latcho chapen ikrjinge. Latches. Un har te me dikenna, chan le goven inne. I kachni service karella goldela, rangjo dikella fri har sono gai, un o wawa kachni tchatches karella bashni. Rang mer djana gar, te hi le i tchawo ko i tchai, un te hi le pale i tchawo, pale karell le bashno, te hi le i tchai, pale tchell le i bashni. Un jon rodenna haik o gamlepa. Un jon hatsann o gamlepa an mande. Men hi garne murga kere, men hi garne djuke kere, gachje, chirkle un matche. Me hon te penap ninna chomone, kai cha me mare gachja gar. Gar gane un gar kome. Un o goldela kate stai kras ap mo bal, kjoke rate his le ap mo shero. Kate diken le me garne i railo sentingo tchawo an o Devleskro gamlepa, an o Devleskro sendelo bar. I rani his garne o murgea ketne, un jon dikan penge o gachja ar. Fo golenge his kova ninna newes. But i gachjengo chapen his ninna chaldo.